Peureulée tapeuingat keulahiran Nabi Muhammad bak masa-masa uroe nyoe. Bék sampai gadôh ceurita. Bék sampai gadôh dalam seujarah. Watée ka treb hana soe peugah-peugah. Pakon 17 Agustus peuingat sabe-sabe, bék gadôh tanggai meurdehka. Dan óh watée baca teks proklamasi, teutap kheun bak ujong, Soekarno Hatta. Biar nama soe tuléh nyan tu. Bék tantang tu ka ID tukang tuléh. Sejarah. Kiban jak putar balikkan fakta, hana peureulée jak peugah sejarah Maulid. Bak masa Nabi hana tanyan. Meunyoe taneuk baca dalam kitab, le that ngon, nang ka jeuet hana tabaca rinci saboh-saboh. Watée teuhansét, lé nyang tapeugah bunoe bak nanggroe-nanggroe gob, dari 1 Rabiul Awal ka geumulai baca Barzanji bacut-bacut, bak malam 12 paleng tidak ka mulai meungarah. Meunyoe ceurita udeb Nabi, 23 thon leubeh. Sigohlom lahé Nabi, nek-nek Nabi juga payah peugah. Nyang ata nyan ngat trang, supaya ngat lurus dalam sejarah. Meunyoe hana soe peugah-peugah, takot teungku. Ukeue nyoe, nyoe nanggroe teungoh lagée-lagée nyoe that. Hana meutatu'oh pih. Meuninggai geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, tinggai aneuëk tanyoe nyang cut-cut. Hana soe peugét mulod lam gampông. Hana soe baca Barzanji dalam gampông. Hana soe baca kisah keulahiran Nabi Muhammad dalam gampông. Hana soe lé teujeumah, soe Nabi, kiban aturan, kiban Nabi, ngon soe neumeunikah, toh aneuëk Nabi, toh keuluwarga Nabi, putra peujuangan Nabi. Takot teungku, trok Yahudi ipeugah Nabi Muhammad nyan hana. Bukti jih, lam Quran hana meutuléh na agama Nabi Muhammad. Nyang meutuléh lam Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanif." Nyan nyang na lam Quran. Nyan teupeungeut ureuëng di daerah Bireuen ayat nyan ibaca. Geupeugah lé ureuëng nyang tukang deungoe phon, peue ka peugah? Kiban ka peugah Nabi Muhammad hana agama? Nyoe agama Islam ka agama Nabi Muhammad? Oh kon. Agama Islam kan agama Muhammad. Nyan ipeugah lé awak nyang tukang peugah agama baru. Soe po teuh agama Islam nyan? Agama Islam nan agama Islam, tapi nyan ka ata Nabi Muhammad. Soe po teuh? Ata Nabi Ibrahim. Soe peugah? Lam Quran. Até ipeugah lam Quran, matra-tra je ureuëng sampai nyan teuh geubeuet. Geubeuet bidang je ke Iqra peue geubeuet. En Iqra peue ka tamat. Ibaca ju ayat, hai lam Quran meutuléh, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikuti olehmu akan agama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hanifa. "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Arti hanifa adalah tunduk patuh setia kepada Allah Taala. Ibalek lom lé awak nyang peugah agama Nabi Muhammad hana agama, nyang na agama Nabi Ibrahim. Boh inoe meunoe teuh. Meunyoe teukeudi Nabi Muhammad na agama, nyoe pat Quran ci peuleumah pat ayat, nyang meutuléh, "Ittabi' millata Muhammadin hanifa." Kubloe ayat nyan. Ipeuleumah ju péng 200 ribée. Oh, nyoe geuh peugah. Nyoe, nyoe. Jadeh Nabi Muhammad hana agama. Berarti nyoe agama nyang na bak geutanyoe, meunyoe awak nyan peugah, kon agama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureuëng amalkan agama Nabi Ibrahim. Nyang geulanjutkan lé Nabi Muhammad adalah perjuangan Nabi Ibrahim. Ikait-kaitkan ngon sie keureubeuen. Ikaitkan meunoe, ikaitkan meudeh. Hai syedara meutuwah, meulimpah beubahaya meunyoe geutanyoe han tatem peusah droe deungon peungakuan nyang tulus, nyang bahwa ilmu agama ini penting. Keujadian lom baroesa, dawa até. Ibeudôh awak Yahudi nyang na i Palestina, iyue tuléh bak ureuëng ramé-ramé dalam donya nyang bahwa Palestina hana nanggroe. Nanggroe Palestina kon ata Palestina, tapi nanggroe Palestina nyan adalah ata Israel. Sampai meutuléh trok bak buku aneuëk SD gampông nyoe. Mandudoe kareuna ramé-ramé protes payah cabot, payah lakée meuáh lé awak percetakan. Memang teuibayeue. Peue meutuléh, di antara salah satu negara jazirah Arab adalah Israel, ibu kotanya Yerusalem. Ibai balik. Padahai nyang meutuléh beuh, salah satu nanggroe jazirah Arab, Palestina, ibu kotanya Yerusalem. Yahudi Israel nyan hana nanggroe jih. Tapi ibayeue ureuëng, iyue tuléh Israel nanggroe Arab, ibu kota Palestina dihilangkan. Nyoe teungoh dawa antak ngon uroe nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah nan teubeue. Teukeudi meunyoe buku nyan hana soe protes uroe nyan. Aneuk miet SD thon nyoe nyan dibaca. SD thon ukeue nyan dibaca. Lé ibu ngon keupala sikula nyan geupeugah. Lé ma ngon yah hana peuriksa, hana peuriksa-peuriksa. Meuthon-thon, meuthon-thon, meuploh-ploh thon. Yerusalem, Yerusalem, ibu kota Israel. Soe nyang baca Israel sabe-sabe. 20 thon keumudian meuninggai teuh. Isa meuninggai. Nyan Masjidil Aqsa nyan hana seubut lé lam Quran. Padahai geubuktikan lé Allah Taala lam Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Masjidil Aqsa nyan milék umat Islam. Nabi Muhammad geujak dari Meukah, dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa, bak malam Isra dan Mi'raj. Meunyoe teukeudi at Masjidil Aqsa kon ata ureuëng Islam, peue buet keu Nabi geutamong dalam masjid? Nabi Muhammad buet geutamong keunan, memang ata geutanyoe. Tapi lé Yahudi dibalikkan fakta. 30 thon keumudian, meunyoe hana soe peubeutôi dari uroe nyoe, ka maté geutanyoe. Ya aneuk geutanyoe, ya iteupeue siat tajeh, ata ibaca bak buku SD. Nyan imeupaké dimeutak-tak sabe keudroe-droe. Lagée dawa ureuëng lawét nyoe, ladôm peugah peugét maulid, ladôm peugah han jeuet peugét maulid. Soe nyang peugét maulid bid'ah, ureuëng peubuet bid'ah tamong nuraka. Nyang keubeue buet nyan awaknyan cit ureuëng bék lé peugah-peugah nan Nabi Muhammad. Soe barangkasoe keudeh. Ineuk li Nabi lam utak tanyoe. Ineuk peugadôh Rasulullah dalam ingatan geutanyoe. Imé ayat meunoe, imé ayat meudeh, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih, idoktrin meunoe, idoktrin meudeh. Boh peue urusan ilée. Té khanduri maulud nyang tasie manok tanyoe, na maté manok ma jih. Hana peue meucia pih. Meunyoe bak droe kui peugah jih, jih kupasoe lam geureupôh. Geulantoe manok. Ka éh kah di. Kadang tho ukeue ka jeuet kusie kah. Sakét até deungoe. Itanyoe taneuk sayang keu Nabi, peujuangan Rasulullah besar. I Nabi demi geutanyoe umat, demi geutanyoe beuseulamat donya dan akhirat. Beurmacam-macam peunderaan geurasa lé Rasulullah. Nabi sering that dalam keuadaan deuk neuh. Hana troe lagée droe geutanyoe. Nabi na geutuléh dalam seujarah, geuikat pruet deungon rida, bak ujong rida geuikat aneuk batée. Lam seumayang watée geutikui geurukuk, that thuek su aneuk batée, geupike lé Saidina Umar Nabi dalam keuadaan patah tuleueng. Geupareksa lé Saidina Umar watée lheueh seumayang, "Ya Rasulullah, peue su ya Rasulullah that thuek watée droeneuh beudôh? Adakah ya Rasulullah tuleueng droen dalam keuadaan sakét?" Neujaweueb lé Nabi deungon seunyuman, "Hana sakét, lôn sehat." "Meunyoe hana sakét ya Rasulullah, peue teuma cit su bunoe lagée su mantong-antong tuleueng?" Kareuna Nabi hana geutanyoe bri jawaban lé, geusilak bajée Rasulullah. Hana ureuëng nyang hana klik teungku, keucuali cit ureuëng pungo nyang klik. Ureuëng pungo peurasaan. Watée Nabi geusilak bajée, Rasulullah hana tikui kareuna peurasaan han teuga geukalon umat dalam keuadaan seudeh. Saidina Umar, Abu Bakar, Saidina Utsman, Saidina Ali, mandum ureuëng nyang likot nyang meulimpah jak. Neuputa keue Rasulullah. Bunoe neudong keue keudeh, dudoe neuputa keue Rasulullah keu timu. Geukalon lé sahabat watée geusilak bajée lé Rasulullah. Geukalon lé sahabat, Nabi neuikat pruet deungon ija rida. Geutanyong, "Keupeue ya Rasulullah neuikat pruet droen? Lôn hana lôn pajoh makanan ka dua uroe. Ngon keupeue neugantung batée, ngon meutamah meucuet pruet lôn bék meuangén, han ék lôn peuteun sakét badan." Peue geuseuôt lé Saidina Umar? "Ya Rasulullah, neupike droen lôn ku iem. Neupike Rasulullah kamoe nyoe diam. Meunyoe droen neupeugah hana makanan, neupike kamoe han miak meuutang untuk kamoe bi makanan keu droen." Geujaweueb lé Rasulullah, "Hana payah. Malée lôn deungon Allah uroe kiamat. Bék sampai gara-gara na lôn dalam dunia nyoe meukarat umat-umat lôn. Wahai Umar, lôn hana peue-peue, lôn sehat." Kareuna ka geuteupeue lé ureuëng laén, Allah Taala langsong geuyue treun Jibril lam minét nyan. Geutawarkan lé Allah dua boh gunong. Biasa gunong batée geugantoe gunong nyan beujeuet keumeuh untuk biaya dapu udeb Rasulullah. Bék na lé keujadian dalam dunia nyoe Rasulullah dalam keuadaan meudeurita dan keulaparan. Peue geujaweueb lé Nabi watée geutanyong lé Jibril? "Bék Jibril, Leubeh baik keuadaan lagée nyoe. Leubeh gét lôn deuk meujan-jan, kadang-kadang na makanan, kadang-kadang lôn juga dalam keuadaan keulaparan. Ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah, meunyoe neuneuk peudeuk hamba Droen dalam dunia nyoe nyang beriman, lôn gantoe mantong, ya Allah, ubé na deuk ureuëng deuk sampai kiamat, umat lôn nyang beriman, hamba Droen nyang tem ibadat, neugantoe ngon deuk lôn mantong, ya Allah, bék neupeudeuk umat lôn. Kiban doa Nabi keu geutanyoe. Mantong tapeukriet-peukriet droe teuh. Mantong tapeuulok-ulok droe. Mantong tapeubatat-batat droe. Taseumayang janji nyang galak geutanyoe. Aneuk yatim nyan tatiek-tiek beuh. Fakir miskin tapeuudeb hina lé geutanyoe. Hendak ke mana nanti pada hari kiamat? Beranikah kita bertanggung jawab di atas pertanyaan Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Siapa yang bertanggung jawab terhadap kelaparan anak yatim hari ini? Siapa yang bertanggung jawab terhadap kesusahan yang dirasakan oleh fakir miskin? Hana soe jaweueb uroe nyoe, hana masalah. Preh, Allah Taala ka lheueh geutuléh lam Quran, uroe kiamat geupreh lé Allah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, semua yang hadir dalam dunia, yang diberikan akal yang sempurna oleh Allah, kita akan dipertanyakan bagaimana tanggung jawab moral terhadap anak yatim dan fakir miskin. Rayeuk masalah anak yatim. 21 boh ayat Quran khusus aneuk yatim geupeugah lé Allah. Na geupeugah buah geutanyoe. Aneuk yatim nyang geubicarakan, ureuëng gasien nyang geubicarakan lé Allah. Sabab meunyoe hana aman awak nyoe, hana aman.